מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע"ד עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף ע"ג עמוד א'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט הקדמה. האבן מיר געהאט אין די משנה, די משנה זאגט אונז, יום הכיפורים אסור באכילה, ובשתיה, וברחיצה, ובסיכה, ונעילת הסנדל, תשמיש המיטה. איז די גמרא האט זיך זייער שטארק געוואונדערט, וואס איז די לשון אסור? אסור מיינט כאילו עפעס א שוואכע איסור, ס'איז א איסור דאס צו טון. אבער ווי מיר ווייסן איז דא דא א איסור כרת, און די גמרא געטענה'ט, ווען מען רעדט פון א איסור כרת, פאסט נישט צו נוצן אזא שוואכע לשון אסור. אסור מיינט ס'איז אסור. כרת וואלט געדארפט האבן עפעס א אנדערע ווארט, וואלט געדארפט שטיין יום כיפורים איז דא א איסור כרת ווען דו גייסט מאכן דאס מיט דאס מיט דאס. וואס איז די לשון אסור? און אויף דעם האט די גמרא געענטפערט ביסט גערעכט, נארמאל ווען מען רעדט פון כרת וואלט נישט געשטאנען די לשון אסור. נאר וואס, דא רעדט מען נישט פון א כרת פאל, דא רעדט מען טאקע נאר פון א איסור. מען רעדט דא פון חצי שיעור. ווי מיר ווייסן, די איסור פון עסן איז אז די סייז פון א דעיט, ככותבת הגסה, א תמרה. יעצט ווען איך זאל עסן ווייניגער ווי דאס, מדאורייתא בין איך נישט עובר. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו ווייסט ביסט א אויבער חכם. איך גיי עסן יום כיפור, דו ווייסט וויפיל איך גיי עסן? א האלבע דעיט, דאס גיי איך עסן. ס'איז מותר, ס'איז נישט קיין איסור דאורייתא, ס'איז נישט קיין שיעור. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, יא אויבער חכם, איך ווייס ס'איז חצי שיעור, אבער נאכאלץ זאלסטו וויסן יום הכיפורים אסור באכילה ובשתיה, ניין ס'איז אסור וואס דו גייסט דא טון. און פאר דעם ביסטו גערעכט טאקע, די לשון אסור באציט זיך נישט אויף כרת, ווייל כרת וואלט מען געדארפט נוצן א צווייטע לשון, דא רעדט מען פון א לשון איסור וויבאלד ס'איז טאקע נאר איסור. די גמרא פירט אויס איין מינוט, ס'איז זייער שיין און וואויל די תירוץ וואס דו געסט מיך, אבער דאס קלאפט נאר לפי רבי יוחנן. מיר ווייסן ס'איז דא א מחלוקת, חצי שיעור, איז דאס מותר מן התורה, אדער ס'איז אסור מן התורה? רבי יוחנן האלט, חצי שיעור איז אסור מן התורה. און פאר דעם זאגט די משנה זייער גוט. רבי איד איך ווייס ביסט א אויבער חכם, איך ווייס דו פרובירסט דא מאכן די loopholes און דו ווילסט עסן נאר א חצי שיעור, זאלסט וויסן דו ביסט אויכעט ווייטער עובר, יום הכיפורים אסור באכילה ובשתיה, א איסור מדאורייתא, כרת? ניין, עסט נישט באקומען קיין כרת פאר דאס ביסטו גערעכט, אבער נאכאלץ זאלסטו וויסן ס'איז אסור. נאר פרעגט די גמרא, לפי רבי ריש לקיש, וואס ער האט דאך געהאלטן אז חצי שיעור איז מותר מן התורה, קומט דאך אויס אז איך גיי עסן א חצי כותבת, אז איך גיי עסן א האלבע דעיט, לכאורה בין איך נישט עובר. און פרעג איך דיר ווי קען די משנה נוצן אזא לשון יום כיפורים אסור? נישט קיין איסור דאורייתא, איך מעג עס גיין עסן מדאורייתא. און אויב אזוי וואס איז די לשון המשנה דא אסור? יום כיפורים אסור באכילה? נישט דא קיין איסור. און אויף דעם האט די גמרא געענטפערט ניין. ביסט גערעכט טאקע מדאורייתא איז טאקע נישט דא קיין איסור, אבער ס'איז דא איסור דרבנן, און אויף דעם זאגט די משנה יום כיפורים אסור, יא מדרבנן, דו גייסט עסן א חצי שיעור, ביסט א אויבער חכם, פיין, אבער נאכאלץ איז דא א איסור, נישט קיין דאורייתא'דיגע איסור, אבער ס'איז א איסור דרבנן. יעצט פאר מ'האט דאס קלאר לאמיר נאך מאכן נאך א שטיקל הקדמה דא. די גמרא גייט יעצט ארום רעדן די מעשה פון שבועה, א מענטש מאכט א שבועה, איך שווער אויף עפעס. לאמיר עס א מינוט אנקוקן. א מענטש מאכט א שבועה, פאר די נעקסטע צוויי טעג גיי איך נישט עסן. איך קען מיך איינהאלטן, צוויי טעג, נישט אזוי שווער, איך גיי נישט עסן פאר די נעקסטע צוויי טעג און ער מאכט א שבועה. עס א טאג גייט אדורך, און די קישקעס גייען אים אויס, איך מוז גיין עסן. און ער ברעכט זיין שבועה, און ער זעצט זיך אפ און ער גייט עסן. איז אוודאי ערשטנס האט ער עובר געווען זיין שבועה, און צווייטנס זאלסטו וויסן, ער דארף ברענגען א קרבן, א קרבן שבועה. דו האסט עובר געווען אויף דיינע ווערטער, דארפסטו גיין ברענגען א קרבן. וואס פאר קרבן? א קרבן עולה ויורד. ס'ווענדט זיך אויף דיין financial situation וואס פאר סארט קרבן דו דארפסט ברענגען. יעצט נאך א פאל. א מענטש וואס מאכט א שבועה, איך גיי נישט עסן חזיר. חזיר גיי איך נישט עסן, דאס איז מיין שבועה. און למעשה נעקסטן טאג ער זעהט דארטן חזיר און ער גייט עס יא עסן, ער האט עובר געווען זיין שבועה. איז דאס דער זעלבער מענטש וואס ער דארף יעצט גיין ברענגען א קרבן, ווייל למעשה האסטו עובר געווען אויף דיין שבועה? אזוי זאג איך ניין ניין ניין, דאס איז שוין אנדערשט. וואס איז אנדערשט? ס'איז זייער פשוט. קען איך עסן חזיר? מעג איך עסן חזיר? אוודאי נישט. בשמושבע מעומד מהר סיני, א איד טאר נישט עסן חזיר. איז ווען דו קומסט דא זאגן איך גיי נישט עסן חזיר איך מאך א שבועה, איז דיין שבועה נישט קיין שבועה. פארוואס? ווייל איך בין שוין מושבע ועומד מהר סיני, איז דאס אזוי ווי א שבועה אויף א שבועה, א דאפעלטע layer, אויפן צווייטע layer ביסטו נישט חייב צו גיין ברענגען א קרבן. ווען דארף איך ברענגען א קרבן? דאס אויב האב איך גענומען מיינע אייגענע ווערטער, וואס בעצם מן התורה וואלט אלעס געווען מותר, און איך האב מיך געלייגט די איסור אויף מיך, און יעצט צוברעך איך מיינע ווערטער, אויף דעם דארפסטו גיין ברענגען א קרבן. אבער אויב די איסור איז שוין לאנג דא, די איסור חזיר שטייט שוין זייט הר סיני, איך האב שוין א שבועה פון מתן תורה געהאלטן די תורה, און אויב אזוי די איסור איז שוין לאנג דא, און איך קום יעצט און איך לייג צו נאכמאל א layer on top, אויפן צווייטע layer איז נישט דא קיין איסור, ווייל א שבועה האט קיינמאל נישט חל געווען, און פארדעם דארפסטו נישט ברענגען קיין קרבן. יעצט, וואס איז ווען א מענטש גייט מאכן נאך אזא סארט שבועה? איך גיי נישט עסן א האלבע כזית חזיר. מדאורייתא בין איך ערשט עובר ווען איך עס א גאנצע כזית. איך מאך א שבועה אויף מיך אז א האלבע כזית חזיר חצי שיעור גיי איך אויך נישט עסן. יעצט מארגן גייט ער און עסט יא א חצי שיעור. האט יעצט צובראכן זיינע ווערטער און פארדעם ביסטו יעצט מחיוב צו גיין ברענגען א קרבן? אדער זאג איך ווייטער ניין? און אויף דעם, דאס איז די שאלה דא. יעצט פון איין זייט קען איך זאגן מדאורייתא א חצי שיעור דאך מותר, און אויב ס'איז מותר, קומט דאך אויס אז איך האב טאקע דא גע'אסר'ט א זאך אויף מיך ברצוני הטוב, און אויב אזוי קומט אויס דו דארפסט ברענגען א קרבן שבועה. פון די אנדערע זייט קען איך זאגן ניין, איין מינוט, ביסט גערעכט טאקע מדאורייתא, יא מדאורייתא איז עס מותר, אבער איין מינוט, ס'איז דא די רבנן, רבנן זאגן דאך אויך אז חצי שיעור איז אסור, און אויב ס'איז חצי שיעור איז אסור מדרבנן, איך האב דאך א שבועה אז איך מוז צוהערן די רבנן'ס, איז אויב אזוי, די האלבע שטיקל איז ממילא שוין אסור, ווען איך קום יעצט און איך זאג איך גיי נישט עסן א האלבע, קומט דאך אויס אז מיין שבועה איז ווייטער א שבועה אויף א שבועה, איז נאר ווייטער די אויבערשטע layer, די צווייטע layer, און פארדעם קענסטו נישט ברענגען א קרבן. און די שאלה איז יעצט ווי אזוי קוק איך דאס אן, און די גמרא גייט יעצט מער ארומרעדן וועגן דעם. לאמיר מאכן נאך א point. וואס מיינט א קרבן שבועה? א מענטש זאגט, איך גיי עפעס טון, איך מאך א שבועה און איך האב נישט געהאלטן מיין שבועה, דאס האבן מיר יעצט געשמועסט, דאס איז א מענטש וואס דארף ברענגען א קרבן. נאך א מענטש וואס דארף ברענגען א קרבן שבועה איז שבועת העדות. א מענטש, ראובן מיט שמעון, זיי טענה'ן זיך אין בית דין אויף עפעס א געלטליכע זאך, ראובן טענה'ט צו שמעון, דו ביסט מיר שולדיג געלט. שמעון זאגט, כ'ווייס נישט וואס דו ווילסט, לויפט מען צום בית דין, ראובן זאגט, כ'האב עדים, לאמיר ברענגען מיינע צוויי עדים, און זיי זאלן זאגן עדות. די צוויי עדים קומען אריין, און ראובן זאגט זיי, נו, דו ווייסט דאך וואס איז געשען דא, העלפטס מיך אויס. און זיי ווייסן נישט, זיי דרייען זיך אויס, כ'ווייס נישט, אונז ווייסן מיר גארנישט. זאגט ראובן, איין מינוט, ענק האבן דאך קלאר געזען. איז איך פארלאנג פון ענק, ענק זאלן מאכן א שבועה, אז דו ווייסט טאקע גארנישט. און זיי מאכן א שבועה. די צוויי עדים מאכן א שבועה פאר א בית דין, זיי זאגן, מיר ווייסן גארנישט information וואס קען העלפן ראובן. שפעטער שטעלט זיך אויס, אז זיי ווייסן באמת יא, און זיי וואלטן געקענט העלפן, און זייער שבועה געווען א פאלשע שבועה. ווייטער דארפן זיי גיין ברענגען אזא קרבן, קרבן עולה ויורד, פארדעם דו האסט געמאכט דא א פאלשע שבועה. דאס איז בעצם אונזער הקדמה כדי יעצט צו פארשטיין די גאנצע גמרא. איז לאמיר אנהייבן די גמרא די פיפטע שורה פון אונטן, ווי די ווארט הייבט זיך אן אי הכי, די פיפטע ווארט פון די פערדע ווארט פון די שורה. זאגט די גמרא אזוי, אונז האבן דא געהאט שיטת ריש לקיש. ריש לקיש זאגט אונז, חצי שיעור איז מותר מן התורה. נאר וואס, איך האב א איסור דרבנן, רבנן קומען און זאגן דיר זאלסטו וויסן אפילו חצי שיעור איז מותר מן התורה, זאלסטו וויסן ניין, מיר לייגן ארויף א איסור דא, זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט, לאמיר עס נעמען צו יום כיפור, בעצם מדאורייתא מעג איך עסן ווילאנג איך עס ווייניגער ווי א דעת, נאר קומען רבנן און זיי זאגן ניין, אפילו ווייניגער ווי א דעת איז אויך דא א איסור. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, אי הכי, אויב דאס איז אמת, אז אפילו א זאך וואס מדאורייתא איז עס מותר, נאך אלץ איז דא א איסור דרבנן, אויב אזוי לא ניחייב עליה קרבן שבועה. ווען א מענטש מאכט א איסור, לאמיר זאגן, איך גיי נישט עסן א האלבע שטיקל חזיר. איך גיי נישט עסן. און מארגן קומט ער און עסט יא א האלבע שטיקל חזיר. א האלבע כזית עסט ער. לכאורה, קומט דאך אויס, אויב ממילא ס'איז דא א איסור אויף דעם און איך מעג עס נישט עסן, יא נאר מדרבנן אבער ס'איז אסור, ווי ריש לקיש האט יעצט מחדש געווען, מדאורייתא וואלט עס געווען מותר אבער מדרבנן איז עס אסור, קומט דאך אויס, ווען איך האב געמאכט א שבועה איך גיי נישט עסן א האלבע שטיקל חזיר, לכאורה, בין איך פטור פון גיין ברענגען א קרבן, ווייל דאס איז ממילא אסור מדרבנן, ווען איך קום יעצט מאכן א שבועה לייג איך נאר א layer אויפן רבנן, איז דאס א שבועה אויף א שבועה, דארף איך נישט גיין ברענגען א קרבן. און אויף דעם זאגט די גמרא, מען זעט אין ריש לקיש אליינס אז ער האט נישט געהאלטן אזוי. ער זאגט אזוי, אלא תנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, שבועה שלא אוכל, א מענטש מאכט א שבועה, די נעקסטע צוויי טעג, איך גיי נישט עסן, איך וויל נישט עסן. יעצט למעשה, ער האט געבראכן, ואכל נבילה וטריפות שקצים ורמשים, למעשה האט ער יא געגעסן, ער האט נישט געגעסן נארמאלע עסן, ער האט געגעסן זאכן וואס זענען אסור צו עסן, נבילות, טריפות, שקצים, רמשים. אויף דעם זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן, חייב, דארפסט גיין ברענגען א קרבן. איך בין שוין מסביר זיין פארוואס, איין מינוט. ער האט דאך געגעסן זאכן וואס איז ממילא אסור, okay, חייב. ורבי שמעון פוטר, רבי שמעון זאגט, וואס חייב? דער מענטש, וואס האט ער געגעסן? א זאך וואס איז אסור ממילא. אויב האט ער געגעסן א זאך וואס איז ממילא אסור מן התורה, איז דאס דאך א שבועה על גבי שבועה. איז, קענסט נישט מחייב זיין א קרבן. והוינן בה. ר' שמעון פארשטיי איך זייער גוט, נאר ורבינן בה אמאי חייב, דו תנא קמא, וואס דו קומסט מיר זאגן דו ביסט חייב, וואס הייסט ביסט חייב? איך האב געמאכט טאקע א שבועה, אבער וואס האב איך געגעסן? א זאך וואס אסור מן התורה. קומט דאך אויס מיין שבועה איז נאר א שבועה אויף א שבועה. אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיך מחייב זיין א קרבן? פארוואס נישט? ווייל מושבע ועומד מהר סיני הוא. פון מהר סיני מעג איך נישט עסן קיין נבילות, טריפות, שקצים, רמסים מעג איך מילא נישט עסן. איז וואס איך האב דא געגעסן, האב איך פשוט געעסן א זאך וואס איז אסור מן התורה, קומט דאך אויס ס'איז א שבועה על גבי שבועה, ווי קענסטו מיך תנא קמא גיין מחייב זיין צו גיין ברענגען א קרבן? און אויף דעם ברענגט די גמרא צוויי תירוצים, רב ושמואל ורבי יוחנן דאמרי בכולל דברים המותרים עם דברים האסורים. זיי זאגן ביסטו גערעכט. ביסט גערעכט. נאר וואס, דא רעדט מען דאך אזוי. ער האט געזאגט איך גיי נישט עסן. ווען ער זאגט איך גיי נישט עסן, ווי רש"י האט עס פארשטאנען, וואס ליגט אינעווייניג אין דעם? איך גיי נישט עסן ברויט, פיטער, מילך, פלייש, אלעס, נארמאלע כשר'ע זאכן וואס איך מעג עסן, גיי איך נישט עסן. און אויף דעם אוודאי זיין שבועה חל. יעצט אין זיין שבועה ליגט אבער אויכעט, איך גיי נישט עסן שקצים רמסים נבילה טריפה. זאגן זיי, זאלסטו וויסן, זאגט רב זאגט די גמרא, זאגט רב ושמואל ורבי יוחנן, זאגן זיי היות די שבועה איז חל געווען אויפן ברויט אויפן פיטער אויפן פלייש אויפן מילך, קומט דאך אויס אז זיין שבועה איז חל געווארן, און אויב גייט ער די סארטן זאכן עסן, אוודאי עסטו עובר זיין דיין שבועה און עסטו מוזן גיין ברענגען א קרבן. איז אפילו ווען דו נעמסט א צווייטע זאך וואס איז אסור, מיגו, איך דארף דעם גיי איך מוזן ברענגען א קרבן, כאפט זיך דאס מיט און ס'פאלט אריבער צו די זייט און אויף דעם אפילו דו האסט געגעסן א זאך וואס בעצם איז אסור מן התורה, אבער מיגו ס'שלעפט זיך מיט מיט אנדערע זאכן, און פאר די אנדערע זאכן וואלסטו געדארפט ברענגען א קרבן, פאר דעם וועסטו אויך מוזן ברענגען א קרבן. איך במושבע, ביסט גערעכט, וואלט איך געמאכט א שבועה נאר איך גיי נישט עסן נבילות טריפות שקצים רמסים ביסטו גערעכט, אבער היות מיין שבועה איז דאך געווען אויף אלעס, איך גיי נישט עסן נישט כשר'ע זאכן, און אויך נישט די טרייפענע זאכן, די טרייפענע זאכן פאלט אריין דא אינעווייניג אין די נישט אין די כשר'ע זאכן, און אזוי ווי אויף דעם דארפסטו גיין ברענגען א קרבן, אויף דעם וועסטו אויך מוזן ברענגען א קרבן. יעצט פארשטיי איך זייער גוט תנא קמא, יא, דו האסט געגעסן, אויב אזוי דו האסט צובראכן א שבועה גיי ברענגען א קרבן. איי איך האב געגעסן זאכן וואס איך טאר נישט? יא אבער אין א שבועה האסטו אויך אריינגעלייגט זאכן וואס דו מעגסט יא, און אויב אזוי פאלט אלעס אריין אין איין bucket און פארדעם זאלסטו וויסן דו ביסט חייב צו גיין ברענגען א קרבן. וריש לקיש אמר ריש לקיש קומט מיט א נייע געדאנק. און ריש לקיש לאמיר עס אויסשמועסן פאר מיר זעהן אינעווייניג. זאגט ריש לקיש איין מינוט, דו פרעגסט פארוואס איך דארף דא גיין ברענגען א קרבן? תירוץ איז זייער פשוט. ווייל ווען איך האב געמאכט א שבועה אז איך גיי נישט עסן, וואס מעג איך נישט עסן? א גאנצע שיעור מעג איך נישט עסן. איך גיי דא עסן א האלבע שיעור נבילות טריפות שקצים ורמסים. אויף די האלבע שיעור וואס איך האב דא געגעסן, איז דא אן איסור מן התורה אויף דעם? ניין. אז ס'נישט דא קיין איסור מן התורה אויף דעם, איז בעצם מעג איך עס עסן מן התורה. איז ווען איך מאך א שבועה, און מיין שבועה prevent מיך דאס צו עסן, קומט דאך אויס אז איך האב נאר עובר געווען, נישט קיין דאורייתא, מיינע ווערטער האב איך עובר געווען, אז איך בין עובר מיינע ווערטער, אויב אזוי דארף איך ברענגען א קרבן שבועה. וואלט דא געווען איסור מדאורייתא ביסטו גערעכט, נאר דא איז נישט דא קיין איסור דאורייתא, ווייל מיינע ווערטער האבן מיך גע'אסר'ט די חצי שיעור. מיינע ווערטער האבן געמאכט אז איך זאל נישט מעגן עסן אפילו א משהו דערפון, מדאורייתא א משהו וואלט געווען מותר. און אויב אזוי איז דאס נישט קיין שבועה אויף א שבועה, און אויב אזוי מעגסטו גיין טאקע עסן. אויב אזוי מעגסטו עסן מדאורייתא, און וואס דו האסט געגעסן איז נאר אסור וועגן דיין שבועה, אז דו האסט עובר געווען דיין שבועה דארפסטו גיין ברענגען א קרבן. איי עס איז אסור מדרבנן, און די רבנן איז דאך דא א איסור דרבנן אויף דעם, און אויב אזוי ממילא ווי קען מיינע ווערטער חל זיין? ריש לקיש איגנארירט די פראבלעם, און ער זאגט נאר פשוט וויבאלד מדאורייתא וואלט עס געווען מותר, נאר מיינע ווערטער האבן עס גע'אסר'ט, קומט דאך אויס אז מיינע ווערטער האבן דא געמאכט דעם איסור. און אויב אזוי זעה איך דאך פון ריש לקיש אליינס אז מיינע ווערטער זענען די גורם פארן איסור, און ער רעדט נישט פון קיין רבנן'ס, דאס הייסט ער האט נישט געהאלטן אז דא א איסור דרבנן. און אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיר פריער זאגן אפילו ריש לקיש האלט אז דא מותר מן התורה חצי שיעור, נאך אלץ דא איסור דרבנן? איין מינוט פארוואס דערמאנט ער דאס נישט, און אויב וואלט ער געהאלטן איסור דרבנן וואלט עס קיינמאל נישט פארענטפערט די שיטת תנא קמא. לאמיר זען אינעווייניג. וריש לקיש אמר ריש לקיש זאגט אזוי, אי אתה מוצא אלא במפרש חצי שיעור ואליבא דרבנן. מען רעדט דא אין די פאל וואס דער מענטש האט קלאר ארויסגעזאגט, איך גיי נישט עסן פאר די נעקסטע צוויי טעג, וואלט ער נאר געענדיגט דא זיינע ווערטער לפי רבנן וואלט עס געמיינט נאר א שיעור, אבער ער זאגט ווייטער, און נישט נאר איך גיי נישט עסן די נעקסטע צוויי טעג, אפילו א חצי שיעור גיי איך נישט עסן די נעקסטע צוויי טעג. אה, יעצט דיינע ווערטער האבן גע'אסר'ט די חצי שיעור, יעצט ווען דו גייסט דא עסן אביסל, אפילו ס'איז נבילות און טריפות, מדאורייתא איז דאס נישט קיין שום פראבלעם ווייל ס'איז נאר חצי שיעור. ווער האט גע'אסר'ט די חצי שיעור יעצט? דיינע ווערטער. אה, גיי ברענגען א קרבן. אדער נאך א זעלבע וועג פשוט לפי די אנדערע שיטה, אויב איז סתם, אדער די מענטש זאגט פשוט איך גיי נישט עסן פאר די נעקסטע צוויי טעג, ווייל אליבא דרבי עקיבא דאמר אדם אוסר עצמו בכל שיעור, די מינוט וואס דו זאגסט איך גיי נישט עסן, מיינט עס איך גיי נישט עסן מער ווי א כזית אדער אפילו ווייניגער ווי א כזית. אויב אזוי ווייטער, ווער האט גע'אסר'ט דעם חצי שיעור? מיינע ווערטער. מיינע ווערטער האבן עס גע'אסר'ט. אויב אזוי please גיי ברענגען א קרבן האסט עובר געווען דיינע אייגענע ווערטער. איי איין מינוט וואס איז דא איסור דרבנן? ביסט גערעכט מדאורייתא איז okay אבער מדרבנן דארט איז דא איסור. אבער ניין ריש לקיש רעדט נישט דערפון. זעהסטו דאך קלאר אז ריש לקיש האט נישט געהאלטן אז די איסור דרבנן איז בכח אויף צוריקצוהאלטן מיין שבועה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט וואס טוט זיך יעצט? זאגט די גמרא יעצט, וכי תימא כיוון דאית ליה היתר מן התורה קא חייל קרבן שבועה. אפשר וועל איך דיר זאגן אזוי, לעולם ריש לקיש האלט טאקע חצי שיעור איז מותר מן התורה, מדרבנן איז עס אסור. איי האסטו מיר געפרעגט אויב ס'איז אסור מדרבנן, ווען איך זאל גיין מאכן א שבועה איך גיי נישט עסן גארנישט פאר די נעקסטע צוויי טעג, און למעשה א טאג שפעטער האב איך יא געעסן שקצים רמסים א חצי שיעור, האסטו מיר געזאגט דו דארפסט ברענגען א קרבן, האסטו מיר געפרעגט פארוואס, ס'איז דאך דא א איסור דרבנן, און אויף דעם וויל איך דיר יעצט פארענטפערן זאגן, ס'ווענדט זיך וואס דער איסור איז דא, אויב ס'איז איסור דאורייתא, אויף דעם זאג איך דיר דיינע ווערטער זענען גארנישט, און דיין שבועה איז גארנישט און דו גייסט נישט ברענגען א קרבן, אבער אויב די גאנצע איסור איז נאר דרבנן'דיגע איסור, זענען זיי נישט בכח אויף אוועקצושטופן דעם קרבן. און פאר דעם, איך קוק עס אפילו נישט אן ווי א שבועה על גבי שבועה. יא רבנן האבן טאקע געזאגט ס'איז דא א איסור, אבער היות מן התורה איז עס יא מותר, הייסט עס נישט קיין שבועה על גבי שבועה. און פאר דעם קען איך דיר זאגן ווייטער זאגן ביז אהער געזאגט. לעולם חצי שיעור איז אסור איז מותר מן התורה, מדרבנן ווערט עס אסור, נאר די רבנן זענען נישט גענוג שטארק אויף צו זאגן אה, יעצט גיי איך אוועקשטופן דעם קרבן. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט קיין שבועה על גבי שבועה אזוי ווי דו האסט געמיינט אין הוה אמינא, און פאר דעם איז טאקע אלעס פיין און וואויל יעצט. און ס'שטימט טאקע זייער גוט די הסבר וואס ריש לקיש האט געגעבן אויף תנא קמא. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר דא אז תנא אז חכמים זענען נישט גענוג שטארק אויף אוועקצושטופן א קרבן שבועה, און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, והתנן אונז האבן דאך געלערנט, שבועת העדות אינה נוהגת אלא בראויין להעיד. די משנה זאגט אונז, עדים וואס האבן געזאגט א פאלשע עדות, דאס הייסט זיי האבן א פאלשע שבועה, זיי האבן געזאגט מיר ווייסן נישט קיין שום עדות וואס קען העלפן ראובן, און ראובן זאגט איך ווייס ענק ווייסן יא, זיי זאגן מיר ווייסן פון גארנישט, זאגט זיי ראובן מאכטס א שבועה אז ענק ווייסן גארנישט, און זיי מאכן א שבועה, מיר האבן נישט קיין שום עדות וואס קען העלפן ראובן. שפעטער ווערט מען געוואר אז ס'איז שטותים, זיי האבן יא געהאט עדות, זיי האבן געהאט information וואס וואלט געקענט העלפן ראובן. יעצט קומט אויס זיי האבן געמאכט א פאלשע שבועה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, בעצם וואלט איך געדארפט ברענגען א קרבן, אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, שבועת העדות אינה נוהגת אלא בראויין להעיד. נאר איינער וואס איז בעצם ראויין להעיד, נאר אזא סארט, ער האט געמאכט א פאלשע שבועה, עסטו גיין ברענגען א קרבן. און די משנה הייבט שוין אן זאגט די משנה, קינדער, קרובים, א פרוי, די אלע זענען נישט included אין די עדות, און פאר דעם פאר זיי זיי ברענגען נישט קיין קרבן, אבער די משנה ענדיגט צו נאכאמאל, נאך די גאנצע ליסט ווער קען נישט ברענגען אזא סארט קרבן, זאגט מיר די משנה, אינה נוהגת אלא בראויין להעיד. איין מינוט, האסט מיר יעצט געגעבן א גאנצע ליסט. וואס איז נאכאמאל, אינה נוהגת אלא בראויין להעיד? וואס גייסטו דא צולייגן? אויף דעם פרעגט די גמרא והוינן בה מאי למעוטי, וואס ווילסטו מיר צולייגן מיט די ווערטער? איז רב פפא קומט מיט איין תירוץ און ער זאגט לאמעוטי מלך, א מלך וואס בעצם ער איז איינער וואס וואלט געקענט דא זאגן עדות, ער איז נישט קיין קרוב, ער האט נישט קיין שייכות, אבער היות ער איז דער קעניג, פאסט נישט ער זאל זאגן עדות, פאר דעם אז אפילו געזאגט א פאלשע שבועה דא גייט נישט ברענגען קיין קרבן. און רב אחא בר יעקב געבט נאך א תירוץ, לאמעוטי משחק בקוביא. איינער וואס שפילט מיט קארטן, betting, איינער וואס טוט אזוי סארט זאכן, קענסט נישט זאגן קיין עדות, אויף דיך זאג איך אויך, הגם דו ביסט נישט קיין קרוב, בעצם וואלסטו געווען פיין און וואויל, נאר דו ביסט א משחק בקוביא, דו האסט געמאכט א פאלשע שבועה, דו גייסט נישט ברענגען א קרבן אויך נישט. און אויף דעם פירט די גמרא אויס יעצט די דין וואס דו זאגסט מיר דא, דער משחק בקוביא, ער האט געמאכט א פאלשע שבועה, און נאך אלץ ברענגט ער נישט קיין קרבן. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, והא משחק בקוביא מדאורייתא מיחזא חזי. מדאורייתא, א גזלן, א גנב, ער שלעפט ארויס א זאך פון א יענעמ'ס האנט, ער קען נישט זיין קיין עד. אבער משחק בקוביא, ער קען זיין א עד. נאר וואס, ורבנן פסלוהו, רבנן האבן אים גע'פסל'ט. רבנן האבן פארשטאנען אז די צוויי מענטשן שפילן צוזאמען, אפילו בעצם קומט עס ווייל ביידע זענען מסכים, אבער למעשה ווען יענער פארלירט, פארלירט ער דאך נישט ברצונו הטוב. ווען ער געבט איבער דאס געלט פאר'ן חבר ווייל ער האט פארלוירן, מאכט עס נישט מיט'ן גאנצן הארצן. האבן חכמים פארשטאנען דאס איז אזוי ווי א גנב. און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דו ביסט אזוי ווי א גנב ביסטו פסול צו זאגן עדות. ולא קא חיילא עליה שבועה, און ער קען יעצט נישט גיין ברענגען אזא קרבן שבועה. קומט דאך אויס, האב איך דא א דין דרבנן, א מענטש וואס מדאורייתא האט ער געמאכט א פאלשע שבועה און וואלט געדארפט ברענגען א קרבן, זענען געקומען רבנן זאגן ניין ניין ניין, דו גייסט נישט ברענגען א קרבן שבועה. זע איך דאך דא זייער קלאר, רבנן זענען בכח צו זאגן, דו גיי נישט ברענגען א קרבן שבועה. און אויב אזוי דא ביי אונז אויכעט, אז ס'איז שוין דא א איסור דרבנן, זאלן זיי זיין בכח צו זאגן okay גיי נישט ברענגען א קרבן שבועה, ווייל דו האסט געמאכט א שבועה על גבי שבועה. אויב אזוי פארוואס דא אונטן זע איך ניין, זיי זענען נישט בכח צו זאגן ניין דו גייסט נישט ברענגען א קרבן, און דא זענען זיי יא בכח צו זאגן ניין דו גייסט נישט ברענגען א קרבן. און דאס איז בעצם ווייטער די פראבלעם, און אויב אזוי דארף איך צוריק פארשטיין וואס זאגט דער ריש לקיש. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, שאני התם דאמר קרא אם לא יגיד. די תורה זאגט אונז דא א שפעציעלע condition. דו ווייסט וועלכע עד וואס האט פאלש געזאגט א שבועה גייט ברענגען א קרבן, דאס איז נאר אם לא יגיד. דאס איז א מענטש וואס ער בעצם וואלט איך אנגענומען זיין עדות, נאר וואס דו האסט יעצט פאלש געשוואוירן, דו העסט גיין ברענגען א קרבן. אבער אויב ביסטו א מענטש וואס מען קען דיך ממילא נישט צוהערן, דו ביסט נישט א מענטש וואס מען קען דיך נעמען אננעמען דיין עדות, אויב אזוי אפילו דו האסט געמאכט א פאלשע שבועה קענסטו נישט ברענגען א קרבן. איז עס נישט פשט אז רבנן זענען דא בכח אוועקצונעמען א קרבן. רבנן האבן נאר געזאגט, דו ביסט נישט קיין עד. און אויב אזוי by default, די תוצאה פון דעם איז, אויב דו האסט פאלש געשוואוירן וועסטו נישט ברענגען קיין קרבן. אבער נישט אז זיי האבן די כח דא געהאט אוועקצונעמען א קרבן. וויבאלד זיי האבן יעצט געזאגט אז דו ביסט מסחר בקומה קענסטו נישט ברענגען קיין קרבן והאי לאו באגדה הוא כלל. און אויב אזוי, די קרבן קענסטו נישט ברענגען. איז ווייטער קען איך פארשטיין שיטת ריש לקיש, זאלסטו וויסן, לעולם, חצי שבועה איז מותר מן התורה, ס'איז אסור מדרבנן. אויב ס'איז א שבועה על גבי שבועה אויף א דאורייתא, איז דיין שבועה גארנישט ווערט, דו גייסט נישט ברענגען א קרבן. אויב ס'איז א שבועה על גבי שבועה אויף א דרבנן, יא, איז דיין שבועה יא ווערט און דו גייסט יא ברענגען א קרבן. און אויב אזוי שטימט אלעס זייער גוט, פארשטיי איך זייער גוט די ריש לקיש האט יעצט מסביר געווען שיטת תנא קמא, ס'איז נישט קיין סתירה דא צו שבועת העדות, און בעצם מיט דעם האט זיך געענדיגט די גאנצע זאך. די גמרא גייט יעצט צוריק צו די משנה, איז געשטאנען די משנה, יום הכיפורים אסור באכילה ובשתיה. די גמרא האט זיך געשטעלט אויף דעם, די לשון אסור פאסט נישט. אסור מיינט דאך צו זאגן, עס איז א איסור. אבער נישט פשט אז אויף דעם פאסט צו זאגן א כרת, אויף כרת דארפסטו נוצן אנדערע ווערטער, דארפסט זאגן ס'איז דא כרת. אסור פשט ס'איז א שוואכע מעשה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו מאכסט דא די הנחה אז אסור פאסט נישט ווען מ'רעדט פון כרת. אויף דעם פרעגט די גמרא וכל היכא דתני, אדער מ'נעמט ארויס די ווארט תני, וכל היכא דענוש כרת לא תני אסור, איז דאס טאקע אמת? ווען מ'רעדט פון כרת קען מען נישט נוצן די ווערטער אסור? איז דאס טאקע אמת? פרעגט ער אזוי, והא תניא איך וועל דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, אף על פי שאמרו אסור בכולן, אפילו וואס אונזערע משנה האט געזאגט אז ס'דא א איסור ביי די אלע, און איך מיין צו זאגן ס'דא א איסור כרת אויף אכילה, שתיה, רחיצה, סיכה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה, אונזערע משנה, דאס הייסט ס'איז דא קלאר, אפילו אונזערע משנה האט געזאגט ס'איז דא א איסור, וואס? כרת, אויף די אלע עינויים, לא אמרו ענוש כרת אלא על האוכל ושותה ועושה מלאכה בלבד. קומט די ברייתא און זאגט, זאלסטו וויסן די משנה האט טאקע גערעדט פון כרת, אבער ניין די משנה מיינט נישט אויף אלעס, אכילה מיט שתיה, מיט איסור מלאכה, אויף דעם איז דא א איסור כרת. די רעשט פון זיי, רחיצה, סיכה, נעילת הסנדל, תשמיש אויף דעם איז נישט דא קיין איסור כרת. זע איך דאך קלאר פון דא אז דו האסט דא א ברייתא וואס האט פארשטאנען די משנה רעדט פון כרת, און נאך אלס פארשטייט די ברייתא זייער גוט דעם ווארט איסור. אויב אזוי וואס וואונדערסט דיך אזוי, איסור פאסט נישט צו כרת, ס'פאסט יא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין הכי קאמר כשאמרו אסור, די ברייתא וויל נאר זאגן אז כשאמרו אסור, אנע כרת, סתם איז דא א איסור, איז לא אמרו אלא בכחצי שיעור. ווען די משנה רעדט פון אסור האט די ברייתא מסביר געווען, די משנה נוצט דעם לשון אסור צו רעדן פון חצי שיעור, און דאס איז טאקע נאר אסור, נישט דא קיין שום איסור כרת אויף דעם, און די ברייתא פירט אויס, אבל כשיעור, אויב וועסטו אבער עסן כשיעור, דעמאלס איז ענוש כרת. און זאלסט אבער וויסן ואף על פי שענוש כרת, אין ענוש כרת אלא אוכל ושותה ועושה מלאכה בלבד. אבער נישט אויף אלע פינף זאכן. ווען איז די כרת? אכילה, שתיה, און אויף און אויף איינער וואס טוט א מלאכה. מער ווי דאס איז נישט דא קיין איסור כרת. דאס הייסט ווייטער די ברייתא רעדט פון צוויי scenarios. ווען די ברייתא דערמאנט דאס ווארט איסור, רעדט מען טאקע נאר פון איסור, ווייל מען רעדט פון חצי שיעור, נישט דא קיין כרת. שפעטער זאגט די ברייתא ווייטער, איך ווייס ס'איז יא די כרת עטליכע מאל, אבער זאלסטו וויסן די כרת איז נאר אויף אכילה שתיה מיט איסור מלאכה, און די רעשט נישט דא קיין כרת. ואיבעית אימא, און אז דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ און איך וועל דיר זאגן, כי קתני אסור. ווען איז געשטאנען די משנה דאס ווארט אסור, אשארא תנא, אשארא, פשוט אויף די אלע אנדערע זאכן. מען רעדט דאך פון אכילה מיט שתיה. דאס ביסטו גערעכט אויף דעם מיט די כרת, און אויף דעם וואלט טאקע נישט געפאסט דעם לשון אסור. אבער מען רעדט דאך אויך פון רחיצה, וואס דעם נישט דא קיין כרת, סיכה, נישט דא קיין כרת, נעילת הסנדל, נישט דא קיין כרת, תשמיש המיטה, נישט דא קיין כרת. דאס הייסט דא אזוי סאך זאכן דא וואס נישט דא קיין כרת, און פאר דעם נוצט די משנה די לשון אסור, ווייל ער רעדט אויך פון זאכן וואס נישט דא קיין כרת אויף דעם. און אויב אזוי קען מען נישט דא פרעגן קיין שאלות, ס'איז זייער פשוט, אויף כרת טאקע פאסט נישט די לשון אסור, און היות נאר צוויי פון די חמשה עינויים איז דא כרת, זאגט ער אסור ווייל ער דרש'נט נישט דא קיין איסור כרת אויף דעם. זאגט די גמרא טאקע לייגט צו דתני רבה ורב יוסף בשאר ספרי דבי רב, מנין ליום הכיפור, מנין ליום הכיפורים שאסור ברחיצה בסיכה בנעילת הסנדל בתשמיש המיטה, בעצם שטייט דאך נישט קלאר אין די תורה, און אויף דעם זאג איך דיר וויבאלד די תורה זאגט אונז תלמוד לומר שבתון, תורה זאגט אונז שבת שבתון, וואס מיינט שבתון די דאפעלטע לשון, שבות, כ'לייג דיר צו נאך זאכן, אזוי ווי מ'זעט ביי שבת, אויך א דאפעלטע לשון, יא ס'דא די ל"ט מלאכות און חוץ דעם דא נאך שבות, נאך עקסטערע זאכן וואס דארפסט צולייגן. איז דא אויך, הגם די אלע זאכן שטייט נישט קלאר, רחיצה, סיכה, נעילת הסנדל, תשמיש שטייט נישט קלאר, אבער שבתון די דאפעלטע לשון לייגט מען צו, אז חוץ די אכילה וואס דאס ווייסטו יא, שבות לייג נאך צו אנדערע זאכן אויך. גייט די גמרא יעצט צוריק, גופא, חצי שיעור, רבי יוחנן אמר אסור מן התורה, ריש לקיש אמר מותר מן התורה. אונזער מחלוקת, ריש לקיש האט געהאלטן חצי שיעור איז מותר מן התורה, רבי יוחנן זאגט ס'איז אסור. איז רבי יוחנן אמר אסור מן התורה פארוואס? ער געבט א טעם. די טעם דערפון איז ווייל כיוון דחזי לאיצטרופי איסורא קא אכיל. למעשה, ווען איך זאל דא גיין עסן א חצי שיעור, א האלבע שטיקל חזיר מיט א האלבע שטיקל חזיר ווערט א גאנצע שטיקל חזיר. און אויב אזוי וואס גייט מיך אן יעצט עס איך נאר די ערשטע האלבע, למעשה נעם איך דאס מיט נאך איינס בין איך דאך עובר, איז מהיכי תיתי זאלסטו מיינען ווען איך עס נאר די האלבע שטיקל חזיר ביסט נישט עובר. און זאגט רבי יוחנן דאס איז מיין טעם פארוואס איך האלט אז אפילו מן התורה איז עס אסור, ווייל יעדע שטיקל אין זיך בעצם איז א שטיקל איסור, און זעסט איך לייג עס צו מיט נאך איינס ווערט עס אוודאי אסור מן התורה. ריש לקיש אמר מותר מן התורה ס'איז מותר, ועל אכילה אמר רחמנא וליכא. די תורה רעדט פון אכילה, אכילה מיינט געגעסן. אזוי ווייניג צו עסן א חצי שיעור דאס הייסט בכלל נישט געגעסן. אה דאס הייסט נישט געגעסן אבער אזוי ביסט נישט עובר מדאורייתא. אויף דעם פרעגט די גמרא קשיא איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש, פרעגט רבי יוחנן א קשיא צו ריש לקיש, אין לי אלא כל שישנו בעונש ישנו באזהרה. די ברייתא קוקט אן די פסוקים. די ברייתא זאגט אונז אזוי, אין פסוק שטייט, דבר אל בני ישראל לאמור, כל חלב שור וכשב, ועז לא תאכלו. כ'מעג נישט עסן חלב פון א בהמה. צוויי פסוקים שפעטער גייט די תורה ווייטער, כ'האב דיר יעצט געזאגט א אזהרה, כ'האב דיר יעצט געזאגט דו זאלסט וויסן ס'דא א לאו, ס'דא א איסור דאס צו טון, לייגט מיר די תורה ווייטער צו, וואס איז די עונש? כי כל אוכל חלה, כי כל אוכל חלב מן הבהמה אשר יקריב ממנה אשה לה', זאגט מיר די תורה ונכרתה הנפש האוכלת מעמיה. זאגט מיר די תורה די שטראף. און אויף דעם לכאו' דארף מען פארשטיין דא צוויי לשונות דא אין די פסוקים. ווען מען רעדט פון א אזהרה זאגט די תורה כי כל חלב שור, יעדע חלב וואס זאל נאר זיין, אפילו אביסל, גלייך ביסטו עובר. דא א איסור אויף דעם. אויף די אנדערע זייט ווען מען קומט דא צו און מען רעדט פונעם עונש זאגט די תורה כי כל אוכל חלב, א יעדע, די כל גייט אויף יעדע איינער וואס עסט, אויפן מענטש, יעדע מענטש וואס עסט, וואס? חלב, נישט כל חלב, נאר סתם חלב. וואס מיינט חלב? וואס מיינט ווען איך עס חלב? אה, איך מוז האבן א שיעור. און אויב אזוי זאגט די ברייתא, אין לי אלא כשישנו בעונש, ישנו באזהרה. די צוויי פסוקים שטייען דאך צוזאמען, לכאו' וויל די תורה דיר אויסלערנען אז אזוי ווי ביי די ביי די שטראף, ווען ביסטו עובר דאס איז נאר ווען ס'איז א כזית, אן אכילה, ווי ווייס איך אז אכילה איז כזית הלכה למשה מסיני, אזוי אויך ווען הייבט זיך אן די איסור, אויך ערשט ווען ס'איז א גאנצע שיעור. און אויב אזוי, כוי, א כוי, אדער כוי ליין עס אנדערש כוי, וחצי שיעור, הואיל ואינו בעונש, יכול אינו באזהרה. די די כוי, אדער א חצי שיעור, וואס בעצם דארטן באקום איך דאך נישט קיין כרת, ער איז נישט נכלל אין די שטראף, אויב אזוי איז ער אויך נישט נכלל אין די אזהרה, און אויב אזוי דו גייסט יא עסן א חצי שיעור, דו גייסט יא עסן א חלב פון א כוי, אויב אזוי דעמאלטס ביסטו נישט עובר. פארוואס? ווייל די אזהרה, די איסור, די לאו איז אזוי ווי די עונש, אזוי ווי די עונש מוז זיין א שיעור, ווילסטו לכאורה זאגן אז ביי די אזהרה ביים לאו ביים איסור איז אויך מוז זיין א שיעור, און אויב אזוי א כוי, אדער איך גיי עסן א חצי שיעור, זאגט מיר די ברייתא, וואלסטו געמיינט ס'איז נישט דא קיין איסור. תלמוד לומר כל חלב, פאר דעם זאג איך דיר ניין די תורה זאגט מיר כל חלב איך מאך דיר א ריבוי זאלסטו וויסן אפילו א כוי אפילו חצי שיעור אלעס איז אסור, און גיי נישט קוקן אויפן עונש, אויפן עונש כדי צו באקומען דארפסטו טאקע האבן א גאנצע שיעור. אבער צו עובר זיין דעם איסור איז שוין גענוג מיט כל חלב, און כל מיינט including דאס אויך די חצי שיעור און including א כוי. און אויב אזוי זאגט רבי יוחנן צו ריש לקיש, זעהסט דאך זייער קלאר פון דא אז חצי שיעור איז אסור מן התורה, כל חלב זאגט מיר די תורה, אמאי. און אויף דעם ענטפערט ריש לקיש ניין, מדרבנן וקרא אסמכתא בעלמא, ס'איז נאר א דרבנן'דיגע דין, און דער פסוק נוצט זיך פשוט אלס אסמכתא. מדאורייתא ביסטו ערשט עובר, כי כל אוכל חלב. יא ס'איז דא אן אזהרה, אבער ניין, קיין איסור דאורייתא האסטו נישט. ווען איז די אזהרה ווען איז די לאו ווען די איסור מדאורייתא? נאר ווען דו האסט די אוכל, ווען דו האסט א גאנצע שיעור, ערשט דעמאלטס ביסטו עובר. איי איך האב דאך די כל? יא, ס'איז אסמכתא בעלמא, קען איך עס טאקע צוזאמשטעלן. אבער פון דארט לערן איך חצי שיעור, אז טאקע אסור מדרבנן, אקעי. אבער א דאורייתא ניין ביסטו ערשט עובר ווען דו האסט געגעסן א גאנצע שיעור. און ער זאגט נאך צו ריש לקיש הכי נמי מסתברא, אי סלקא דעתך דאורייתא, אויב וועסטו זאגן ס'איז א דאורייתא, כוי ספיקא, איצטריך קרא לאתויי ספיקא? די גאנצע כוי איז דאך בעצם א ספק, וואס איז א חיה אדער איז א בהמה? אויב ס'איז א חיה איז די חלב מותר, אויב ס'איז א בהמה איז די חלב אסור. אבער אונז האבן דאך די ספק, די תורה האט נישט אזא ספק וואס ס'איז, די תורה ווייסט וואס ס'איז. איז וויאזוי קענסטו זאגן כל חלב לייגט מען צו א כוי אויכעט? וואס הייסט די תורה דארף מען צולייגן? די תורה האט דאך געוואוסט וואס ס'איז. נאר וואס אלא מאי די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, און רבנן האבן פארשטאנען, איך בין איך נעם נוץ דאס אלס אסמכתא. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן צוריק ניין, אי משום הא לא איירי, דאס וואלט נישט געווען קיין ראיה, ווייל קסבר כוי בריה בפני עצמו הוא, וויבאלד ער האט געהאלטן אז א כוי איז בעצם א בריה פאר זיך אליינס, און אויב איז אז ס'איז א בריה פאר זיך אליינס, דארף מען די תורה זאגן okay ווי פאסט ער אריין? און איך וועל דיר נאך אויפווייזן, דאי לא תימא הכי הא דאמר רב אידי בר אבין, אף כל לאתויי כוי, רב אידי בר אבין זאגט, ווען די פסוק זאגט אונז וכל דם לא תאכלו, בכל מושבותיכם לעוף ולבהמה, וואס די כל דם דארטן? זאגט ער זאלסטו וויסן ס'לייגט צו א כוי. און אויף דעם זאגט איין מינוט קענסט זיך טענה'ן די זעלבע זאך כוי ספיקא איצטריך קרא לרבויי ספיקא? וואס די תורה דארף מען צולייגן א כוי? איין מינוט, ס'איז דאך אזוי ווי א בהמה אדער אזוי ווי א חי, די תורה ווייסט וואס ס'איז, אויב אזוי פארוואס דארף איך האבן די כל דם די תורה זאל מיר עפעס צולייגן? אלא נאר וואס בריאה שאני, ס'איז א עקסטערע בריאה און פאר דעם דארף איך עס האבן, איז פאר דעם טענה'ט רבי יוחנן הכי נמי בריאה שאני, ס'איז א שפעציעלע בריאה פאר זיך אליינס, און פאר דעם קען מיר די תורה טאקע זאגן זאלסטו וויסן, ער איז אויך included. איז פאר דעם ריש לקיש האט גענומען דעם פסוק, נאר געזאגט ניין, דער פסוק איז פשוט אסמכתא בעלמא, און נישט קיין ראיה אז חצי שיעור איז טאקע אסור מן התורה. מה שאין כן רבי יוחנן זאגט ניין, פארקערט דער פסוק איז א ראיה צו זאגן זאלסטו וויסן אז אז חצי שיעור ס'איז אסור, פארוואס איז אסור? ווייל די תורה זאגט ס'איז אסור. וואס די וואס די סיבה דערפאר? אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט, ווייל דו נעמסט צוויי זאכן לייגסט זיי צוזאם וועסטו דאך צוקומען צו א שיעור. איז ממילא נאכדעם וואס איך האב די סברה צוזאמען מיטן פסוק, פארשטיי איך יעצט זאלסטו וויסן אז חצי שיעור איז אסור מן התורה.